tere õhtust! Tallinn saab endale politseiorkestri. Laulja Ivo Linna ja Päästeameti peadirektor Kuno Tammearu said aga kätte Tallinna teenetemärgid. 15. septembri Tallinna uudised alustavad. Politsei- ja piirivalve puhkpilliorkestrist saab Tallinna politseiorkester. Muusikud võtsid uudise vastu rõõmuga. Äsja lahkusid meie juurest linnapea härra Mihail Kõlvart ja lahkus väga suure aplausi saatel. Põhja-Tallinna saavati Kari tänaval kogukonna hoone, kuhu kolis ka Põhja-Tallinna linnaosavalitsus. Põhja-Tallinna valitsuse teenused on kindlasti nüüd inimestele kättesaadavamad. Politsei- ja piirivalveameti puhkpilliorkester jätkab alates järgmisest aastast Tallinna politseiorkestrina. Tallinna politseiorkestri koosseisu jäävad kõik selle 34 senist liiget. Kui valitsus plaanis kahtmärgilist orkestrit koondada, lubas Tallinn need enda tiiva alla võtta. Nüüd tulebki lubadust täita ja linnapea käis sellest hommikul muusikutega kõnelemas. Äsja lahkusid meie juurest linnapea härra Mihail Kõlvart ja lahkus väga suure aplausi saatel. Orkestri nimi muutub Tallinna politseiorkestriks. See näitab ühtaegu nii kuuluvust kui järjepidevust. Vahepeal tundus asi ikkagi üsna lootusetu, aga et siis selline uudis, et see on ainult suur rõõm. Suures plaanis meie töö väga ei muutu, sest me ikkagi jätkame oma loomingulise tegevusega, et tõenäoliselt võib-olla lihtsalt tulevad siia mingid uued koostöövormid. Kava kohaselt sõlmitakse leping 24. septembril Vabaduse väljakul ja sellele järgneb kontsert. Siin ei ole ajalist piiri. Samas ei ole välistatud, kui riik on valmis jälle orkestri ülal pidama, et me oleme valmis seda ka tagasi andma. Aga ma ei ole selles päris kindel, et me oleme valmis. Uus alluvus avab muusikutele uusi võimalusi. Ma loodan, et tänu koostööle linnaasutustega see kava laieneb, et kindlasti linnaüritused, kindlasti koostöö meie kaamerorkestriga, kindlasti töö noor muusikutega, näiteks meie Tallinna noor talendi formaadis. Ja ma arvan, et selliseid võimalusi on linnasüsteemis väga palju. Tallinn kandideerib UNESCO loovlinnade võrgustiku muusikalinnaks. Orkestri ülevõtmine raskel ajal näitab ka tegudega, et linn võtab muusikalinnaks saamist tõsiselt. Täna avati Koplis kaua oodatud Põhja-Tallinna kogukonna hoone, kus alustavad tööd linnaosavalitsus, Kopli huvikool, erinevad MTÜ-d ja Mupo tugipunkt. No teie ütlete, et Tallinn on autostunud. Mina ütlen, et ei ole. Hoopiski rongid on tulnud siia Põhja-Tallinna tänavatele. Öelge mulle palun nüüd, no mida te siin korraldate? Me ütleme oma linnarahvale, oma kogukonnale, et Kopli huvikool Põhja-Tallinna valitsus sõidavad siit Niinest ja läheme juba siit rongiga uude hoonesse Kari 13. Täna avati kaua oodatud Põhja-Tallinna kogukonna hoone, kuhu kolis ka linnaosa valitsus. Enta aadressil Kari 13 ei asu mitte ainult uhius hoone, vaid ka skatepark, parkuuriväljak, välijõusal, korvpalliplats ja mänguväljak. Siin on kõik on väga hästi tehtud. Siin on täpselt, mida on pargi jaoks vaja. See on Street Plaza, me kutsume Street Plazaks. Siin hästi palju siukseid väikseid obstakleid, aga samas ka Perfi kõrgusega. Uude hoonesse koos linnaosa valitsusega kolis ka Kopli huvikool. Meil oli väga kitsad tingimused ja kui meil tekis selline võimalus siin koos Põhja-Tallinnaga kolida, siis me hea meelega võtsime seda võimalust ja kasutasime seda võimalust. Kuidas te uue hoonega rahul olete? Väga rahul ja saal on suur ja ilus. Uue maja juures on vast kõige suuremaks plussiks see, et linnaosa valitsuse kõik teenused ja osakonnad on lõpuks ühes majas koos. Põhja-Tallinna valitsuse teenused on kindlasti nüüd inimestele kättesaadavamad. Kui me vaatame tagasi, kust me tuleme Niine kaks hoonest, kuhu kahjuks ei saanud, ei pääsenud sisse ei ratastooliga inimesed, ei vankritega emad, siis täna see olukord on hoopis teine. Põhja-Tallinna kogukonna majas asuvad tööle linnaosa valitsus, Tallinna Kopli huvikool, mittetulundusühingud ja Mupo tugipunkt. Tallinna üks suur mure on ikkagi jätkuv autostumine. Kuidas seda olukorda lahendada?
Tänasel Tallinna visioonikonverentsil otsiti lahendusi, kuidas linnakeskkonda inimsõbralikumaks ja keskkonda säästvamaks muuta. Tänasel visioonikonverentsil Õnnelik linn käidigi välja ideid, milline lahendus linnaplaneerimisel võiks autode arvu Tallinnas kõige drastilisemalt langetada. Kõige kiirem, kõige mõjusam. Teeme korda ühistranspordi võrgustiku ja teeme ta tervikuna, mitte lihtsalt Tallinna võrgustikuna, vaid Tallinna ja Harjuma võrgustikuna. Kuigi ühistranspordi tase on Tallinnas kõrgelt hinnatud, siis linna lähivaldadega on ühendus kesine. Neist suubub ka palju autosid Tallinna liiklusesse. Tallinna huvides kindlasti ühtepidi on see, et linn tiheneks ja et linn ei valguks üle oma äärte ümbruskaudsetes omavalitsustesse. Sest see tähendab ikkagi seda, et suurem tõmbekeskus on nende jaoks Tallinn, inimesed liiguvad siia ja vahemaad on pikemad. Auto omamine röövib Eestis keskmiselt 30% ühe pere sissetulekust, kuid ometigi saab autoga sõitmine tallinlaste seas iga aasta aina populaarsemaks. You can't solve those problems by making new roads. It is the end of that kind of strategy. You have to have better public transport, you have to have better accessibility with bike and walking. Me oleme statistiliselt väga sarnased Ameerika valglinnastunud linnadele, mille üle me tavatseme tavaliselt naerda. See on ilmselt ka üks põhjus, miks me täna oleme järjest ja järjest enam muutumas autokeskseks. Alman ütleb, et Tallinnas on nii mitmedki näiteks sõjaväealad või endised tehased, mille arvelt saaks linna hästi tihendada. Hea ei oleks seda teha rohealad arvelt. Eesti Rahvusraamatukogu ikooniline maja läheb novembrikuus 4 aastaks remonti. Et raamatud lugemata jääks, avati täna raamatukogu saatkond Solarise keskuses. Ebatavaline raamatukogu riidepoodide ja restoranide vahel hakkab pakkuma laenutusteenust ning sinna saab tagastada ka koju tellitud raamatuid. Rahvusraamatukogu 3 miljonist raamatust on Solarises esindatud 1200 kõige uuemat ja populaarsemat. Praegu on kokku meil 51 kilomeetrit raamatuid ja riiulipinda on 90 kilomeetrit, aga nendest siis 51 on raamatutega täidetud. Et nendest 2 kilomeetrit võtame siis kaasa siis Narva maantele ja selline väiksem osa on siis siin Solarises. Neid 2 kilomeetrit raamatuid, mis konserveerimisele ei lähe, saab tellida lugemiseks raamatukappi või koju. Järgmisest aastast saab e-kataloogis tellida raamatuid ka Solarise esindusse. Ma julgen öelda, et viimase 2 aastaga on raamatute laenutatavusarv just tõusnud. Ma arvan, et ühest küljest on see tänu koroonale, inimeste lugemus on kasvanud ja teisest küljest järjest enam inimesed tahavad laenutada, mitte endale asju koju osta. Esimesed raamatud Solarisest laenutati Tarmo Soomerele, kes peaks lugemise hulga poolest paljudele meist eeskujuks olema. Keskmiselt ikka raamat või 2 nädalas tuleb integreerida oma teadmistesse. Suur osa neist, mida ma loen, on küll praegu nii-öelda populaarteadused, aga ilukirjandus on see, mis rohkem inspireerib ja innustab suurtele saavutustele. Väike rahvusraamatukogu on avatud Solarise teisel korrusel igal argipäeval ning alates novembrist iga päev. Laulja Ivo Linnale ja Päästeameti peadirektor Kuuna Tammearule anti täna üle Tallinna teenete märgid. See autasu on kummardus väärikatele linlastele, kes oma tööd ja tegemistega pealinnale au ja kuulsust on toonud. Ehkki sünnilt ja hingelt muhulane, on Ivo Linna juba kaua olnud ka Tallinna kodanik ja näinud linna kasvamist. Ma olen tõeliselt tänulik, väga õnnelik ja väga rahul, sest Tallinn on ju paralleelselt olnud ikkagi, no ütleme, üle 50 aasta mu kodulinn. Ja ma olen aegade jooksul väga seda linna hakanud armastama. Päästeameti peadirektor Kuno Tammearu on aga Tallinna arengut näinud hoopis turvalisuse valdkonnas. Ma olen oma karjääri alustanud Tallinnast päästena. Olen siin väga paljudel päästetöödel osalenud läbi aastat. Olen vastutanud ka teenistuse korraldamise eest, kogu päästeteenistuse korraldamise eest Tallinna linnas. Nii et loomulikult Tallinna on mulle selles mõttes südamelähedane. Ja selle juures ma olen näinud Tallinna kasvamist ja olen näinud, kuidas Tallinna on muutunud palju ohutumaks ja palju paremaks elukeskkonnaks. Vaatame ka üle, millist ilma on oodata lähipäevadel Tallinnas.
Eeloleval ööl on pilves selgimistega ja olulise sajuta ilm. Puhub muutliku suunaga tuul 1-5 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 5-7 kraadi. Homme päeval on pilves selgimistega ilm ning võib sadada ka vähest vihma. Puhub idakaare tuul 3-8 meetrit sekundis. Sooja on 10-12 kraadi. Ööl vastu reedet on enamasti pilves ja olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur on 5-7 kraadi. Reede päeval on pilves selgimistega ja olulise sajuta ilm. Sooja on 10-11 kraadi. Laupäeva öösel on pilves selgimistega ja olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur on 4-7 kraadi. Laupäeva päeval on muutliku pilvisusega ja sajuta ilm. Õhutemperatuur on 11-13 kraadi. Sellised saidki tänased Tallinna uudised. Uued teemad on taas teie ees homme kell 18.45. Ilusat õhtu jätku!